Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya berada di Bangkauni menuju Merak guys. Ini bangku di dalam kapal masih kosong karena di sini waktu jam 3 guys, sudah pagi ya. Saya bersama teman saya Yo, Laguna saya di tinggal di film-film ya. dalam kapal guys ya. Oke, ya orangnya pada tidur semua guys di dalam kapal.